ukubulisa abangcwele noko kubhetele ngokindlela yokuhlala sokutsho kwakho isidima endaweni kaThixo. Ndicela ukubulisa uMoses wethu. Ndicela iworship team no keyboard player behlangene benze nje into isiphithiphithi nje sento yokubhida umtyholi. Ke nenze nje into enimbhide nje usathana namhlanje ke sibulise ngendlela engaqhelekanga entsha. Ndibulisa our Moses befana ibandla selimenge izinyawo ke lona. Hallelujah. Ndibulisa umuntu omkhulu kaThixo. Hallelujah. Ndibulisa owaziwa ngamaZulu. Hallelujah. Ndibulisa othethiweyo liZulu. Hallelujah. Hayi wasiftima hayi. Ninjeke nini kunganimameli. Ndibulisa umuntu olapha ngoba iambassador yamaZulu. Xa kukhona yena umkhosi kaThixo uphelele. Hallelujah. Hayi babantu ndibulisa inceku yamaZulu. Jesus. Eyakhutshwa ngothethwa liZulu. Hayi ba. Bhetele kodwa nifika kule ndawo bengicima nizofikelela kuyo. Ngiyangixolela kodwa ngenxa yexesha. Andani noba ikumndodwa nalento. Ungathi kumndodwa lento. Ndinento endiyazi ndodwa. Bathandekayo ndibulisa abefundisi balapha ekhaya bonke. Ngeke ndibagqibe baninzi kakhulu. Ndiyanibulisa izinceko zikaThixo. Ngicela siziqhwabeleni izandla inceko. Hallelujah. Hallelujah. Sithandiwa apha ekhaya. Ukhona amahlumela. Cela ke siziphinde ezinceke ngezandla abangcwele. Hallelujah. Hallelujah. Ndibulise bathandekayo bonke otata bebandla. Ndicela sibazame ngezandla ezikhulu. Molweni bonkosi. Hallelujah. Ndibulise izigugane zelibandla. Abantu abathi noba kuyenyuka omama uNguza nomama uThusi noba kuyehlela kodwa sizawubambelela. Ngicela sibaqhobeleni izandla ezikhulu. Hallelujah. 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 Oh Jesus. Hallelujah. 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 Sizawubambelela. Ndibulisa omama bebandla. Ndicela omama sibaqhobeleni izandla bathandekayo egameni lika Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ndibulisa iyanazi abantu abakhulu bebandla nabo abacinga benze ngoku abangavumisa indawo. Ngicela sibaqhobeleni izandla. Hallelujah. Ndibulise iyouth yebandla ndiquka ke ngoku iworshipers noMasikhanda yonke iyouth yebandla masiyiqhobeleni izandla ezikhulu. Hallelujah. Hallelujah. Ndibulise bathandekayo uSunday School elithi izwi lenkosi ubukumkani bamaZulu bubo babanje. Cela sibaqhobeleni izandla ezikhulu. Ibandla lingena Sunday School ke ayilobandla ngoba akho nto izophinda ibekho basifile thina
kuphelile ngelo bandla. Haleluya. Bangcwele ndibulisa wonke umuntu olapha. You are blessed ngokuba lapha namhlanje, ungazisoli. Ungangaboni namhlanje, ungaboni ngomso, kodwa you are blessed ngokuba khona namhlanje. Ngicela umuntu ngamnye ehlele esitulweni azikhwabele izandla ngokuba khona. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bangcwele ndingumama wakwaNgcele. Ndingumntwana kaThixo. Ndiyathandwa ke nguThixo kakhulu. Nami ndiyamthanda. Haleluya. Into esihlangene ngayo ke namhlanje ukufelwa. Asizange zocela kudala sacela. Kodwa namhlanje into esihlanganise apha ngamazulu, sihlanganiswe inceba kaYesu. Haleluya. Sihlanganiswe naye lento ba wazilibala yena ubungubani, walibala ubuyena kodwa wase wacinga ngathi. Makabongwe uYesu. Into esihlanganise apha bangcwele lolo thando, lelo gazi Nkosi yami. Into ebangela basithi nqwadalala apha namhlanje. Haleluya. Ngicela iworship team ihlabelele othi Nkosi sihlangene kuyo indlu yakho. Haleluya. Nkosi sihlangene kuyo indlu yakho, indlu yakho, indlu yakho. Sister
Siyabonga kakhulu Jehova omhle. Sesihlangene Nkosi. Asikwazi ukuhlangana ngaphandle kwakho. Sesingenile Nkosi. Asikwazi ukungena ngaphandle kwakho. Ngoba Jehova omhle. Kahle kahle kusihlanganisileyo. Thando lwakho sihlanganiswe Nkosi yinxeba yakho sihlanganiswe kukulunga kwakho sizothi bayethe kuwe mhlekazi sizothi bayethe kuwe wena olungile sizothi bayethe kuwe wena olithemba lethu bayethe bayethe Nkosi bayethe bayethe wena wadela isihlalo sakho wahlele emhlabeni siyakukhandlela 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 siyayiseka luthando lungaka siyayiseka luxolo lungaka bayethe Nkosi silubonile uthando lwakho sibonile inceba yakho siyabonga Bana eKalvari siyabonga
Ilathala babosia. Yela athala bosia. Ilathala babosia. Yela ala bosia. Ila bosaya la babosia. Siyabonga. Mayingcwele wethu. mayingcwele Siyabonga. mayingcwele mayingcwele Siyabonga. mayingcwele mayingcwele Kumkani wokulunga. mayingcwele Siyabonga. mayingcwele wala bosaya la botha hila atha hila bosakandia hila babosia. Oh, thank you, God. Hallelujah. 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 Ngicela bangcwele before siqhubeke. Mama uNgozi akasivulele nomhlangano kaThixo ngokuthandaza. Lelo xesha ibandla ligobe inhloko. Sithobela amazulu. Siyabulela kakhulu Thixo wethu ongcwele. Siyabulela nyamele mihla. Oh, Jesus. Siyabulela kumkani wokungcwalisa. Oh, Jesus. Wena wedwa unguThixo, unguJehova igama lakho. Nkosi bawo, Nkosi mdala wezinsuku, Enkosi thembekile, Enkosi ngonyana wakho, Thixo wamona amandla, owamncama ukuphela komzeleyo. Thi wena ukuze bonke abakholwa kuwe bangatshabalali, koko babe nobomi obungunaphakade. Father, we thank you for the eternal life. We've got the life of God in us. Ngenxa yokufa kukanyana wakho. Father, siyabulela, siyabonga Nkosi. Namhlanje usikhumbuzile ukuba ngelinye ilanga Nkosi sahlanganiswa nawe. Thixo wamona amandla baphelile ubudlelane. Moya oyingcwele kodwa unyana wakho Nkosi wanyancama ubomi bakhe ukuze thina Nkosi siqolelwe izono senziwa abantwana. Enkosi Jehova, Enkosi bawo, Enkosi yala lo mfanekiso enhlizweni yalowa nolowa. Imihla yonke masikhumbule okwenzeke eGolgotha. Thixo wamona amandla onke, siphila kwelixesha lokugqibela Baba. Siza nebandla lakho kuwe, siliyaleze esandleni sakho ukuba Jehova phinda ukusihlangula, phinda ukubheka ibandla lakho. Athi lo mhlabeleli uyabona selomile, limbathise ngenceba yakho. Thixo wamona amandla onke, singeze senza nto ngaphandle kwakho. Asikwazi ukuhamba uma singahambi nawe Nkosi. Sincede moyingcwele, sethi ibandla lakho. Thixo wamona amandla, sesibambelele ethembeni othe wena wasithembisa ngalo. What when the devil is coming up like a flood, you will raise the standard. Lord, raise the standard. Raise the standard, moyingcwele. Raise the standard
sokukhonzwa kwakho Thixo wabona amandla kuwumdali Thixo wabona amandla makunqobe wena makunqobe ibandla Thixo wamothandekayo sikwezi insuku Nkosi sokokubana siphakamise ilizwe loMzantsi Afrika Thixo wamona amandla sithi banenceba ngathi ibanenceba noba selixokozela ilizwe moyo ingcwele ibanenceba ngeSouth Africa ibanenceba Thixo wethu ongcwele akukho apha singasimela khona ngaphandle kwakho Thixo wambona ingcwele kuwe igwiba kuwe ihlathi lethu kuwe umphempe wokuphephela Thixo wam sincede Thixo wethu ongcwele asirhaleli ukulibonela ilizwe linjenge-Ukraine baba wethu othandekayo siza kuwe Thixo wethu ongcwele sihlangule baba kongendawo Thixo wamona amandla siyabulela ke moyingcwele sincede Nkosi sikhonscientize sonke silibandla sazi ukuba kuqasha bani ngoku Thixo wethu onamandla let us live with this consciousness baba wethu ongcwele yokubuya masinyane uzokulanda ibandla lakho siyabonga ke moyingcwele sisikelele sonke baba wethu onamandla uhambe nathi Nkosi side siqukumbelele conference wena usibambe ngesandla egameni lenkosi uYesu waseNazaretha thank you Jesus Sinengaba enguJesu siletha bonke kuwe Jesu ngaba yethu sinengaba enguJesu siletha bonke kuwe Jesu ngaba siletha bonke kuwe Jesu ngaba yethu Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Andethukanga bathandekayo xa nidakumbe kunje. Kahle ayomini yokuvutha namhlanje. Imini yoba umuntu abe sober in spirit. I'm not surprised kuba ndinibone nidakumbile. Imini yokuziphicotha. Yokuzibuza uba bendingubani. Ide inkosi yamakhosi ilenge emnqamlezweni ivuza igazi ibe manxeba ide ifela mna bendingubani bangcwele bendingubani nansi into esihlanganise namhlanje nansi into esidakumbisileyo kukuziphicotha kukuzikhangela kukuzifuna ukuthi bendingubani bendenze ntoni dinethemba bangcwele ukuthi as from now sizozilungisa sizoziqoqa lo usenzele inceba lo ude wafa lo uhlatyiweyo wamanxeba ngenxa yethu siza kumsebenzela siza kumkhonza sithembisa ngantoni bathandekayo ngoba akho nto besiyenzile
kodwa inceba yenziwa. Sithembisa ngantoni bangcwele, sithembisa ngantoni, sithembisa ngantoni? Yintoni thina uThixo esizomenzela yona, ngoba uthathe unyana wakhe wavuma ngaye, nonyana wancama ubomi bakhe ngenxa ye, singenzanga nto. Ukusuka ngoku bangcwele sizokwenza ntoni thina? Sizokwenza ntoni? Yintoni esizombulela ngayo uThixo phambi koba konakale bangcwele? Ngicela utata wethu, utata uNqiniso azosamkele bukhoneni inkosi. Wathu Jesu siyohlangana eGalili. Wathu Jesu, Wathu Jesu siyohlangana eGalili. Wathu Jesu, Wathu Jesu wathi
Yeke bhuti waseKapa. Yeke bhuti waseKapa. Ndinomona ngoku kule nto enzekayo kuba nambe ufanele uba ndilapha qha ngoku ndibethwa zimeko. Ibambe bhuti waseKapa. Haleluya! Hallelujah. Haleluya! Haleluya! Jesus. Glory to Jesus. Haleluya. Haleluya. Mandithathe lithuba. Lo uthethayo ngutata uNqwenisi. Omthanda kakhulu uThixo. Haleluya. Mandithathe lithuba ndibulise uMoses webandla. Isikhukukazi sekhaya. Haleluya! Akuphakame wonke umuntu ashaya amakhwelo. Ayiyizele. Ayiyizele. Kubonakala ukuthi siyabulisa, sibulisa uMoses. uMoses wethu wanamhlanje. Haleluya! Haleluya! Phinde ndibulise umfundisi waseKhrizani utata uKwenkwe. Haleluya! Ndibulise umfundisi waseNtilini ubhuti waseKapa. Haleluya! Bulise umfundisi wethu wasempindweni uPastor Mongezelela. Haleluya! Sibulise uPastor Nohashi. Haleluya! Sibulise otata. Asibulise otata. Sibulise omama. Inzala abantu. Sibulisa ababodwa. Sibulisa ulusha. Sibulise abantu abacula kamnandi. Haleluya. Haleluya. Sibulise ke ababethu bohade. Haleluya. Ndijike ndize ngapha kwam. Sunday school. Haleluya. Haleluya. Amen. Ndiyanamkela abangcwele. Kuthiwa mandizonamkela. Ngokukhethekileyo ndingabethwa kakhulu kula department yam. Siyanjelwe ngumuntu omkhulu. Ifamily yakwaMbunye. Haleluya. Ngicela ithi nje isandla. Haleluya. Haleluya. Indwendwe ziyabukwa la ekhaya. Umzi ongandwendwelayo ayingomzi lowo. Haleluya. Siyabulela ke ngoku ngoba nisindwendwele. Ngicela abaqala ukhonza nathi bake bathi nje izandla babona. Haleluya. Hayi ababonakala. Ndiyanamkela abangcwele ebukhoneni bukaYesu. Nithi khululekani nikhonze uYesu. Kube mnandi. uThixo unedinganani namhlanje kule ndawo. Nihlale ezitulweni nilinde uThixo kuba unedinganani. Ungathi ukuze ukule ndawo namhlanje uThixo unedinga nawe. Ikhona lento afuna ukunika yona namhlanje. Haleluya. Ndiyanamkela ke bangcwele. Zocela iworship team itsho ingoma ezoba mnandanyana. Sibethe ihagahaga sihagane
abantu nje abahlanu. Haleluya, amen. Indlebe yakhe ilindele ukukhala kwabangcwele. Bika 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 kuJesu ngoba yena ulalele. Indlebe yakhe ilindele ukukhala wabangcwele. Bika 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 kuJesu ngoba yena ulalele. Indlebe yakhe ilindele ukukhala wabangcwele. Bika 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 kuJesu ngoba yena
abafelweyo. Naba bafelwa. Abantu abaqhubethe inhloko zabo namhlanje. Abathi siyabulela ubudele konke ngenxa yethu naba. Hallelujah ngapha. Hallelujah ngapha. Woo! Oh Jesus. Hallelujah. Ningadlali ngelithuba. Ningadlali ngethuba bangcwele. Hallelujah! Jesus. Azusa, be sober in spirit. Le ndaba yokufelwa ayonto incinci. Iyakhosta. Hayibo bathandekayo. Lento sikuyo namhlanje iyabiza. Hallelujah. Hayi. Lento sikuyo namhlanje iyabhatalelwa. Hallelujah. Oh, Jesus. Hayi bangcwele. Hayi. Lento sikuyo namhlanje kukho into efuneka siyenzile back. Hallelujah. Hayi baba ndiva bangcwele. Oh, Kufuneka sihlawule. Oh, Jesus. Lento singayo namhlanje izotshintsha ubuwena. Hallelujah. Lento singayo namhlanje izosusa umuntu kusheka umntwana kaThixo. Hallelujah. Hayibo. Jesus. Lendlela obusenza ngayo uyayishiya namhlanje Oh, Jesus. ngoba ufelwe. Indlela obuthetha ngayo uyayeka namhlanje ngoba ufelwe. Oh, Jesus. Indlela obuhamba ngayo namhlanje uyayeka ngoba ufelwe. Jesus. Iyabiza lento. Hallelujah. Iyabiza lento. Iyabiza ningayithathi kancinci iyabiza. Hallelujah. Inexabiso lento. Oh, Jesus. Akufanelanga uba sishiyeka sisenjalo. Oh bathandekayo. Oh, Jesus. Azusa be sober in spirit. Masibe sober kumoya. Hallelujah. Masizinze emoyeni. Singaphithizeli. Ngoba lento sikuyo iyahlawulelwa kahle. uYesu akenzi nje ngoba efuna ukwenza kodwa ufuna ukubona umoni eguqukile. Haleluya. Ngoba uthanda umoni oguqukayo. Besingaboni amehlo ethu evalekile kodwa namhlanje sifelwe amehlo avulekile. uYesu ke ngokujongile uba now that amehlo wavulile inkungu isukile emehlweni sizakwenza kanjani. Ulindele isitep esitsha, ulindele indlela entsha yokuhamba, ulindele indlela entsha yokwenza. Masibe sober bangcwele. Masibe sensitive nokuba sensitive. Sizawuhlabelela apho siyakhona siya emnikelweni njengabantu ke abafelweyo futhi kusekutsha. Nendlela sizawunikela ngayo ayizufana naqala. Makabonge uYesu bathandekayo. Sizoqala ngoku kwenza namhlanje ngoba noYesu akathanga ndakuba nawe kule vekzayo, ndakuba nawe emalanga uthe namhlanje, akathanga kulonyaka uzayo. Nathi siqala namhlanje ukwenza ngokwahlukileyo. Size emnikelweni bangcwele inkonzo ephucukileyo, inkonzo emsulwa, inkonzo eyimfihlelo yamakholwa.
abantu belizwe noba bephumelela ngendlela zabo kodwa siyayazi thina yethu imfihlelo ileli kwishumi nakumnikelo. Yamsizela umuntu ongakayiqali lento kodwa uzayiqala namhlanje. Abantu kukhona indawo abaguqa kuzo. Andazi ke noba balungelwa nabathandana nginganibuzi kodwa bayaye. Kodwa into enqiniseke ngayo thina imfihlelo yethu ubutyebi bethu bulele emnikelweni nasekwisishumi. Kulapho ubutyebi bethu buhleli khona. Sawuhlabelela ingoma ezizukileyo. Tata uJali azosixelela uba uthini yena uThixo ngomnikelo nesishumi egameni lika Yesu. Ikhona imfana yahlatshwa ngenxa Yabonwa ngamaJuda ilenga emthini. ikhona imfana Ikhona imfana yahlatshwa ngenxa yethu. Yabonwa ngamaJuda ilenga emthini. Hallelujah! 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 Mandibulise kumfundisi webandla. Ndibulise kuMoses walapha ekhaya. Ndibulise othenjiweyo nguThixo. Egameni likaJesu waseNazaretha. Ngicela simshaye izandla. Amen. Ndibulise uTata uVice nowakwakhe. Ndibulise abefundisi abakhoyo ndingabacalulanga ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ndibulise otata. Ndibulise omama. Ndibulise ulutsha. Ndibulise iworship team. Ndiyabulisa nakuwe Masikhanda. Ndiyabulisa Sunday school. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sekushiyo kwinto ke ngutata uJali lo. Ndiyabona nambhaliwe pha. Mandingalibazisi. Mavele siye nje ezini lethu bangcwele. Sizawufunda ivesi ezimbini kuphela. Eyokuqala ivesi sayifumana pha kuJohn chapter 3 verse 16.
eyesibini ivesi siza kuyifumana phaya kwincwadi kaLuka chapter 6 verse 38. Mandiqale pha ku John chapter 3 verse 16. Ifundeka ngolu hlobo. For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. Siye phaa kulaa ncwadi kaLuka chapter 6 verse 38. Ufundeka ngolu hlobo. Give to others and God will give to you. Indeed, you will receive a full measure, a generous helping poured into your hands, all that you can hold. The measure you use for others is the one God will use for you. Masithandaze. Uyikumkani yekumkani. Unguthixo ongcwele.